530 vasak 3. Aken ka. See käib vä? Kaamera käib vä? Jah. Viisada kolmkümmend, vasak kolm. Tõra see, jõi, koorma seal samas nagu oleks selle. Vasak kolm. Mis ta näitab? Ah, okei. Vasak kolm näeb 200, parem 4, oi. Parem neli tugev, läheb 230. Vasak neli tugev. Pane see kuskil ära. Munad ja vahel taga. See on vasak neli tugev. Jõbja, jah. Ma ei tea, kus mul see märgitud on. Ma ei näe, kus see märgitud on. Vasak kolm, ei ole, valata neli ja siis läheb 180 nukk 280, parem kolm tugev üles. Parem kolm tugev üles ja vasak üks ja parem null. Vasak üks, parem null, läheb 80, vasak kolm alla, läheb 100, parem neli. Läheb 150, parem neli. See on nüüd parem neli, läheb 80, parem üks pikaks. Parem üks üli pikk, läheb 400. Vasak null. Kõrge pöörde peal käib. Ei käi. Kuul, no, vahepeal tundus käis. 400, vasak null. Läheb 50, parem null. Vasak null, läheb parem null, siis tuleb 90, vasak neli. See on vasak neli seal. Vasak neli, läheb 50, vasak üks alla ja koha parem kolm. Prohed kasutas ära. Parem kolm tugev alla. Läheb 120, parem kaks tugev. Üles. Kohvi ikka reis taga. Parem kaks tugev üles. Läheb vasak kaks tugevaks. Vasak kaks tugev. Läheb 150. Vasak kaks tugev, läheb 150. See on parem kolm nüüd. Parem kolm, läheb 60, vasak üks. Parem kolm, 60, vasak üks, läheb 100, vasak null. Tuleb 100, vasak null ja sealt tuleb parem kolm. Parem kolm, läheb 420. Parem kolm jälle. 420. Parem kolm, läheb 500, tsikaan paremalt. Mis see kiirus on? Ma ei tea, peaaegu, et sadana. Millal soiti kätte said? Ma ei tea, augusti kuus reis. Siin on paremalt. Keegi normaalselt üles lõigan siin. Nii, 120, vasak kaks üles, takistus sees. Läheb 50. Parem kaks takistus sees, läheb vasak kaheks. Vasak kaks, läheb parem üks tugev alla, läheb 80, vasak null. Vasak null, läheb 100, parem üks tugev üles, hoia, finis. Hoia, finis. Täna läks läbi. Ülikõva. Oi, ülikõva. Mina, sina ja mu armsed seltsilindrit. Oh, juhu. Esimese päeva kilu.
tulemus tehtel, olete rahul mehed? Jaa, ei tulemusega võib rahul olla, aga nüüd tuleb hakata autot lappima ega midagi muud. Mis siis praegu kõigepealt vaja teha? Üks silinder on puudu, et ei tööta õieti. Muidu, ma ei tea, kiirusest jääb puudu hetkel. Kas selle silindriga ei ole nii, et küün on vaha harjaga ja siis tagasi on? Ma ei tea, äkki hommiks kuiva püssat jagaja kaas ära, et äkki tööle, mina see tead. Tavai, et loodame. Olgu, tavai. Vasakule. Ja siit kohe paremale. No nüüd me arvame, et me saame peksa, aga pole hullu. Pole hullu, jah. Pole midagi parata.